Сегодня было посажено 100 саженцев. Это деревья различных культур: ивы, катальпа, орех. Тую мы будем высаживать на территории детского сада внутри населённого пункта. Спасибо всем участникам данного мероприятия. Планируем и в дальнейшем продолжить такой вид работ. И думаем, что с каждым разом к нам будет присоединяться всё больше и больше жителей села Авдарман. Biz büün burada fidan koyduk. Olsun insanın eline dooru, молодёжь gelecek, dinnensin burada. Gölge olacek onnara. Büün geldik, aşladık fidannarı, pek sevindim. Benim sanêrım, ani sevindim, ani diil sade kimi tevfik ettilär, ama geldi daa insan kendiliindän dä. Bir saadın içindä dä pek gözäl bir şeylär yaptık. Bän zannederim, ani pek islää işlär. Pek bän mutlu oldum. Bän büün geldim burayı kocamnan, küçük uşaamnan, поддержать ettik bizim küüyü, ekmää fidancıklar, ani yazın olsun gölgelik uşaklara, bizä kırnak olsun. Neçinki fidannar bizä yapêr gölgä hem gözäl. Büün bizä getirdilär primariyadan aaççaaz, hertürlü. Tuya getirdilär, iva getirdilär. Biz pek çok sevindik buna, потому что bizdä sadin adı Ivuşka, ama bizim teritoriyada kalmadı şansora bir dä aaç iva, onnar hepsi уже eski. Поэтому buna pek çok sevindik, ani именно ivuşkalar bizä büün getirdilär üç fidancık iva. Yardım ederlär bizä koymaa. Çok sevindik ona da. Uşaklar da birazçık yardım ettilär, ama onnar şindi girdilär imää. Поэтому bizim sotrudniklar bitireceklär koymaa. Düşünersän, ani bu fidannar, ani getirdilär büün, onnar çok yıllar sevindireceklär bizim uşakları. Помимо реализованных инфраструктурных проектов уделяется внимание и параллельно уделяем внимание экологическим вопросам, то есть развитие, озеленение, благоустройство прилегающих территорий. Сегодня мы благоустроили территорию, прилегающую к озеру Языкай. Были посажены орех, катальпа. Также сегодня планируется завершить уже работы по благоустройству прилегающей территории детского сада, непосредственно территории детского сада. Будут высажены туи, ивы и также катальпа.